sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Bagatugan, good morning, good morning, good morning, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight, Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon na ito na pong aldaw na ito ni Tuesday, on your door, Martes, call out your name. pet sa 14 na po. Bagatugang sa bulan kan I'm gonna hoot and Oktubre 2025. say you're gonna come, Pangyari ka ba nga namang kambulan? hey little girl. This ain't no time to sleep. Let's Ka ba nga namang kambulan? count sheep. Malapit na. I'll get 72 days bago magpasko. Mga misis. out and meet her. Pero tandaan hindi yan ta. Knock on your Sa mga sa gobyerno, pag Nobyembre 20, may oras na. window. If you don't Advance sila eh. night when the moon Alright. I'm gonna Anyway, whatever it takes, mga tugang. Pero lang kita magpasalamat sa mahal na Diyos na kita po nagimata pa. Na kita naghahangos pa. Nagkakaon. Ating kaibanan mga kapamilya. Right? Ako po ito ng lingkod, Mardela na yung iba sa Nits na Perotian. Hanggang alas 11 po kita o kaya alas 12 ng pagkaudto, digdi po sa programa. just ain't no time Halidigdi sa Imperial Corp Subdivision sa Legazpi. counting sheep Transmitting live 7 to 9 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. with you up Yan man sa 106.9 sa WGB Tabaco City. door And siyempre your bell sa DCGB News Online if you Facebook page, sa DCGB YouTube channel, at po sa DCGB Live app. ringing tapping to Kami po kapos, minasaludar mga kabaya, pinapabalik sa Ragbabang Morning. Sana po okay ka mo. Gado Technical, kasabay po niya to dyan, Chief Ramir Tanay. Siyempre yaon, mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Nganing mailing kita sa mga social media platforms kan DCGB. door Asin siyempre yaon man sa newsroom. tap Si Jenny Matthew Balyaran at saka si Nicole Ann Gloriani. On assignment si Ciara Meliron. on a knocking ringing tap you do Dalawa sa Mega Force Patrol sa padagos pang pangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa manuan si mabukaan mga turog sa pansitan. Yan, siyempre nanginot po niya sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita, mga tugang. And then siyempre, katuwang tamaan na ang sa tuya po mga pagriba sa First District. Ang po dyan si Pading Jo Marbien, instead of counting sheep Lagadi, how can I Santo Domingo to TV and vice versa. down here I'm Bantang si partner Alarmario yaong po dyan ang kaprangkisa sa City Hall, tap asin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. if you don't Baby Angel Mustasa Regional Center Site, asin siyempre mga tugang dyan po sa ano yan, sa Legazpi Port District. Asin duman mga tugang sa Daraga area. Yan po dyan si Joshua James Bino, ang laking pasiguro pirmi. just ain't no time Yan man si Karen Ala, mga tugang sa counting sheep Kapitolyo Provincial, asin sa mga pagtaray na opisina dyan po sa
Older by District. Henry Dabay Mata sa Mobilang sa muyang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning po sa mga tabay, early tuners natin. Si Mading Cora Balaoro nakantabay. Bantang si Benji Dapogi. Benaminili nakantabay po. Mga tugang sa programa Karamaton. Partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan. Yaon man si Sir Banjo Barrios, KB 43002 dyan po sa Alaska. Ha? And then si 43016, Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. Tap on you Good morning man kay Kuya Bob Candano. if you don't come And then syempre, dahil pwedeng daibatiyo ng mga sa tuya po na mga amigo you do dyan po sa Bakakay. on your door. Yan, happy listening sa kay Joel Barameda Down you sa Baranda Family, Ate Nitz Barcenas. how like the love Ano yan pa ba si Kuya Pinoy? say it At saka si, ano yan, classmate na si Noel Bismonte time to say and family. let's Alright, kiss this happy birthday sa mga birthday celebrators, mga tugang happy birthday, primeramente, mga tugang kay Sir Romitan, kan LCC, yan. Pagkatapos, Dr. Cedric Daep, yan, happy birthday tabi, so, sa Dr. Sir Cedric. Pagkatapos, sa Muyang Batsmate, sa Kuyang Primo, yan, si Kagawad Edwin Gregorio, dyan po sa San Vicente, sa Santo Domingo. Many times of the day, more life, prosperity, and happiness tabi sa Indogabos. on you Kasi sa iba pang nag-birthday, happy birthday. Sa mga bisita natin, yan, enjoy the sights, savor the taste, will protect our environment. Okay? Di, duman po sa mga kababayan ta, mga tugang, ring and tap may pigbabantayan, mga tugang ang pag-asa na nasa luwas kang Pilipinas, no? Malayo pa, nasa 12,000 na kilometro pa eh. Ang distansya. Kaya, for the next hours and days, dahil pa man po makaka-apekto direktamente yan sa tuya dito sa Pilipinas, sa inyo na lugar. Yan na low pressure area na yan na kapag luminaog sa Pilipinas, expectedly, mga Webes databi or Friday, that is October 16 or 17, apo dun siyang bagyong Ramil. Yan. Kaya si Director Dodds, pwede niya yung bago ngayon. Pwede niya yung pabago ngayon sa pag-asa. Nagnamanan niya. Hindi naman siguro maging destructive yan, Director Ramil, ano yan, Marianito kang PIA. Nagkataon lang yan, nagkataon. Alright. Di, magpasiguro sa nakita firme. Yan, firme silang handa. Yan, sabi ba pag-asa, ang taong nakahanda, ang sakuna ay walang panama. And that is applicable to all kinds mga tugang of calamities, di ba? Tarang tamasalig sa tuya sa albay, lalong-lalo na, yaw na sa tuya agabos. Kaya baga, sigan maliugot ka sa tuya mga disaster risk reduction management offices, ang mga officials, tana, ihanda sa mga tao. Primero, masabutan ninda, anong mga hazards na pigahampang. Alos yaw na, di sa tuya agabos baga. Pinakyaw tana. Kaya baga nagiging lundo ng benchmarking ang albay. Lalo na duman sa tuya na ano yan, itong kamauutan na pag may mga siring ka na mga emerhensya, may kalamidad, dapat zero casualty. Di ba? Magpreparar sa nataka, magpanik. Yan. And then, tama ito na mga sabi ka mga kababayan na sarong ta, maggibo kita ng mga paagi sa mga gawa na membro kang pamilya kung paano na maging preparado kita, and then in case nga may mangyari ang worst case scenario, ano mga dapat natong giribuhon. Tangani po na halimbawa man magka-siriblag, tangani po na magkatiripon giraray in case of emergency or calamity, mga tugang na daitapig lauman na tumama anytime, ay di at least iba po kita ning nakahanda na mga paagi para magka-ahirlingan, magkakuruntakan giraray. Iya po? Alright. Wow. Ano yan? Pilipino tayo eh. Albayano tayo. Kaya natin yan. Huwag kayong masyadong kidit. Di ba? Alright. Bueno, mga tugang, kaya nakman kang na ako'y na mumundo ako na iling ko kasubanggi so pagkasulo kang yan.
kay itong imahe kan Our Lady of the Holy Rosary. Duman mga tugang sa kasiguran. So 52 feet na imahe mga tugang kang kang Our Lady of the Most Holy Rosary, di ba? Na naumpo duman mga tugang nagiging sentro naman kan ano yan, kang turismo. Nasulo ka subanggi. Kanang imbestigar sa mga tawang kang BFP, tas kanayo hanggang sa corona eh. Kung minanayap, may nahiling baka ngayon may nagsindi duman, tapos binayaan, igodaang ko niyan eh, igodaang nakuha pang apat na stick mga tugang ning mga kandila. Ano? Iyon na po nangyari. Kaya kung ilang po nindo so, ano yan, itsurangon yan, sa parting likod, makamundo, maitumunon si Mama Mary. Di ba? May mga diit na mga istorya duman sa kunyan, sa Sorsogon na ngaya magbarakli na kita. Baka ngaya sinyalis na ngaya yan. Kan sa tuyang mga gibo-gibo, kaya ngaya gumibo kita din paagi na magbalik kita sa kaglalang. Yung ginununuan. Bueno, baka ito nga, partneral, Armario na, sa linya na. Partneral, marahinod doon na tabi, plus kami. Thank you so much, partner. Igadalan sa Ngunyan, kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi City, ang posibilidad na lalo pang ma-modernize ang transportasyon pilot area ang southern part kan Legazpi. Sa informasyon ni Mayor Siam Ismael, na pigaplanohan ninda na posibleng magbukas nin terminal asin na linya para sa electric vehicle, modern jeep, pasiring digdi sa southern part kan Legazpi, vice versa. Ang mga target na barangay, iyon Taysan, Maslog, Humapon, asin ang barangay Mariawa. Dahil kan padagos na pagdakol nin volume, kan mga pasahero na nagpipirila pa, lalo pagbandang hapon na, rush hour, dyan sa Albay District, kaya baka pwede naman madagdagan ang presenteng mga nagbabiyahe sa mga lugar na ini. Sakaan sa ropang rason, parte ini sa requirements o requisitos kan DILG sa pagkatao maninda nin mga award at siring kan Seal of Good Governance na saro ini sa nagiging basihan ang pag-implementar ng mga modernization pag-abot sa transportasyon nin sarong local government unit. Sa kunyan baga ko nahiling ining mga tricycle na haloyo naman na nagiging oso digdi sa tuya, luway na ining pigo-convert partner sa mga taxicle. Kaya gulpi naman ko niyan ang mga taxicle na nagbabiyahe digdi sa southern part ng Legazpi, vice versa. Kaya pigadala naman ko niyan ang posibilidad na magkaigwa naman nin linya o prangkesa para sa mga modern jeep o bigapod na electric vehicle na abigaplanuhan magiging pilot area in kaso ang nagkapirang barangay digdi southern part kan Legazpi, siring kaining Taysan, Paslog, Humapon, asin barangay Mariawa. Doang klaseng unit palang pig-adalan dyan, electric saka yung modern. Di ba? May mga modern jeep kasi na diesel fed, di ba? Araw ka mga nagbabiray mo niyan dyan. Mga diesel So yan. electric. Yung electric, daw. iba man. Iba man. Ano daw kung Electric kaya? yata, partner. Ano daw kung kayang tumukad pa siring dyan? Yan sa nanganin. Naway tumadan mo ng gadwagalig sa way. Parting tagungtong. Anyway, pigadalan pa man sa naiyan. And yun na nga niyan ang idea
na electric vehicle daw at pinagaplano basta modern jeep. Dahil pa kong ideya, dahil pa ako nakakailing kaya na personal partner. Ako na nung klase yan. Pero yan ang ideya ang nagbutwa. Base man yan sa initial informasyon Ayan. ni Mayor Ismael. Actually, napigkaplanuhan paman sana. Ayan. Kan city government maagi paman yan sa halawig na proseso. Ayan, dakol pang mga agyang ganta primero sa mga ma-involved yan sa modern jeepney operation, kay puhan magkonsolidar bilang kooperatiba. Correct. So pa yan. And Yeah. siyempre, so reaction man kan mga existing o niya na jeepney. Yes. And So, siyempre sa mga may pati na sa tricycle. prangke sa mga tricycle, Oh. sa may mga prangke sa mga taxicle, dakol na involved na sektor dyan tabi partner na siyempre maagi pa man sa konsultasyon, lalo-lalo naman sa mga residentes and officials kani mga barangay na posible na magkaigwa kayan sa mga masunod na bulan. Roger that. Okay. Anyway, tabi partner, yan pa mga development report hali sa City Hall, Alarmario. Thank you. Thank you very much, Pataral. Nabagay, paluma na kita dyan para sa malinig niyan ko dyan at sa kaligtas ng mga biyahe. Ayan. Ate, ada alam po yung kimaray. Doon to, dito tayo, may bibiriglaon. May mga konsultasyon pa man po yan. Mga tugang, ada alam po yan kung viable yan. Mga tugang asin sa mga posibleng maligis. Pwedeng may madalagana na sektor. Babarabalans yun man po yan. No? Basta ang paramount dyan mga tugang is yung good service and safety kan sa tuya po ng mga kababayan. Na nagdurulunad dyan ta. Padakul ang mga taong nagpapasiring dyan sa may parting yan mga tugang. Dyan po sa, sa sur na parte. Kan sa tuya pong barangay. Kan sa tuyang syudad. Mga barangay po dyan. Yan ang mga pinagpaplanuhan. Okay? So, dyan, mga tugang, abang-abangan ta po yan. May mga pag-ururon po na gigibuon siyempre, naturalmente, tagani po na magkaigwanin marahay na dalagan manan sa tuya pong komunidad. Alright. Mga tugang, di padagos an reporting kan mga alkalde. Kan sa indang mga naging accomplishmento for the first 100 days. Di ba? Kan nakaagi, nagkaigwanin ano yan, pag-report, mga tugang, so, tabako, so, Ligaspi, so, daraga, di ba? Garo mo niya na aldaw, garo dyan na hapon, mga tugang Santo Domingo naman, si Mayor Nomar Bong Banda, an mapaabot kan sa iya mga tugang na mga accomplishmento for the first 100 days. Abangan po nindo yan mga Domingueños mamaya dyan po sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center. Dyan po sa gymnasium natin sa sentro. Okay? Bueno, durado po mga istorya. Alin po dyan sa luwas. Baby Angel Mostaza nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na pagkaaga po, Sir Mar. Maray na pagkaaga masuto yung mga paraan tabay. Maray na yung bungkaras. Huwag ka rin nagkapasiguro ka na. Dahil pa, Sir Mar, mga alas 9 po kaya nagpasiguro ang buhay ko. kaya nga ni makusog niya makusog ang rangkada. Kung baga sa ang premiera niya talagang nasa ugada. Opo, pasiguro na nga. Siguro na. Alright, kumusta dyan sa area mo? Sa mga dugang taba po, Sir Mar Navarrete, nasa kustudya ng Unyan, kan Legazpi City Police Station, ang 25 anyos na driver, kan itom na SUV na nakabangga sa sarong senior citizen dyan sa Imelda Roses Avenue sa Barangay Bitaano, Legazpi City. Ano yan? Hapon So na nangyari ata. ang kasudma? Yes po, Sir Mar. Yung kaso ng hit and run? Yes po, Sir Mar. Ayun, okay. So anong nangyari? Iningon yan ang pinagkonfirmar ni Legazpi City Police Station Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. kung sa kaso hapon na hapon, Sir Mar, kan masusog kan sa inyong mga personahes an lokasyon kan suspect na sarong empleyado kan gobyerno digdi sa Legazpi alagad tubo ining Verac Catanduanes. Ang ano pati, Sir Mar, day man duman kaso bago pig pangaranan ni COP so ahensya, pero sa mga kulalapnit na nadakop ko duman sa estasyon, hali ini, Sir Mar, sa maribok na ahensya kan gobyerno. National Government Agency yan. Apo. Yung walang hanggan.
Sorry, Bok, Doon, yan. yun, doon yan sa doon walang hanggan. Doon kay Tapel po, Sir Mars, nangyari po baga ini kaso hapon na insidente po kung mas umanos alas 6 ng pagkaaga. Kung sa inan 81 anyos na biktima, pasasiringkot na dyan sa Fatima Church dahil sa sigun sa istorya man ka na pamilya ka ini, ugali talaga ka ining retired na government employee man siya na magsimba pirmi dyan po sa Fatima Church. Alagad, kan mag-abot na nini dyan sa lugar kinang pangyarihan, kan mabangga ini kan suspect na imbis baga Sir Mar na tabangan itong nabangga niyang suspect Binayaan. duminulag Ano itong da? Ano da sabi kang ni Chief sa investigasyon ninda da inailing o talagang nagdulag talaga? ay aram niya Sir Mar na may nabangga siya. Kaso sa sobrang takot duminulag. Pangyayari. Ilabang binagad kisaklulo. Wow, so, bata gurang na. Oo. Di, anong nangyari na? Sa tabang man Sir Mark itong mga testigo may nakasunod duman na motorsiklo na iyo man ang naka-identify ka na itong aning plate number Naplakahan. nasusugkan mong otoridad kaso ining suspect nag-board digin sa rong barangay nahiling kan nasusugkan mga kapulisan and then pamilya na nga ni kaning biktima nakapark itong vehikulo duman. Kaya naghapot-hapot duman, nasusugninda na iwinalat duman vehikulo sa lugar kung saan siya nagbo-board, naglaog pa sa trabaho. Inuli, bakabangga, inuli. Oo po. Tapos naglaog sa trabaho. Naglaog sa trabaho. Kaya inarestar ini duman sa lugar kan sa iyang pinagtatrabahuhan. Nangyari nila, bang sus Mariosi pa di. Okay, di Kaya- kumusta pa na sunabangga kayo ni? So, nabangga, Sir Mar, sa presente po, nagpaparay ini sa sarong ospital. Matapos na ina magtapar ng lugad dahil sa pangyayari mantang, siyempre, itong suspect ang nasa kustudya kan kapulisan mantang nasa proseso naman itong inquest proceeding. As in, tigahalat na ang magiging desisyon kan korte. Nagkaigwaman ko pa na Sir Mar, ni na paghururon itong pamilya kan biktima, maging abogado kan suspect. Garong maamicable settlement ko ta. Alaga determinado pamilya kan biktima na sa angatan ininin magakanigong kaso. Iyo tayo maliksyon ta, bako arog ka ng tultol na driver. Na. Dangugunta po Sir Mar ang kabtang kan pahayag kan hepe kan Legazpi City Police Station. Bali po, upon follow up po, kasi po may witness pong nakamotor sa likod po. Na-identify yung plate number to include po yung review ng CCTV kasama yung pamilya at nung mga nag-follow up nating traffic investigator at na-locate po kung saan po nag-uupa ito pong aksidente. And natanong po kasi that time is nakapark lang yung sasakyan, natanong po dun sa may-ari ng boarding house kung saan nagtatrabaho. At yun po, pinalo up po ng tropa natin, nagbakasakali kung saan po yung baka nandun. At doon po natagpuan natin at sabi naman niya, aksidente din talaga. Wala siyang intensyon na tumakbo kaya lang di po niya alam ang gagawin. Siguro na takot din siya na baka kuyugin accordingly ng pamilya kaya naisipan niya. But wala siyang planong magtago. Gusto talaga din niyang makipagtulungan kaya lang di niya alam yung kung paano ang gagawin. So, yan Sir Mar, ang paliwanag man. From 6 a.m. na nangyari, alas 3. Sabi mo nga ni, kung day pa din talagang naman. interesado, mag-surrender. Alam kong Sir Mar na mag-out. Takot ko ta. Kung takot dapat magdumanas sa pulis. Opo. Voluntarily surrender naman ako ngayon may na-disquido. Opo. Aran yun, masa na bagaduman Sir Mar, Imelda Roses, tapos pagliko mo sa may inat-inatan, Legazpi PNP. Dapat ko ta naarog ito pagdulag niya nagapulis sa 911. Yes po. Nanganing na akudiran mo rin ata may mga nakailing man itong nakudiran man tulos. Opo. Ito. Di, ano yan, harapros siya ngunyan ning rihas. Oo. Baon ko ta duman Sir Mar sa custodial facility po baga. Oo. Kaso sabi ni COP, day man pwedeng seripon.
Di kitang makinibukan. Opo. Ayan. So, yan po, Sir Mar. Ang mga follow-up na pa, halos sa Legazpi PNP, Angel Mostaza, DCG. Angel, Po. ano ito, sa region? Sa region o sa first o sa second? Isasat ko sa imo taon sa ang nabanggit lang sa kuya. Basta, duman po sa basta walang hanggan. Basta walang hanggan. Sige, Ah. halat ko pa, Sir Mars, yung mga sekretong malupet. So, haling ma-identify ta kung saan. Okay, sige. Itat ko po sa imo, tapos makikita ka man duman sa amin mo. Alright, sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga pangyayari paligid sa luwas. Angel Mostaza, DCG. Thank you very much, baby Angel. Mga dugang yan po, mga dugang natin mga istorya. At marami pa tayong kwento, mga kababayan. Standby lamang po. Babalik kami after the news break at saka nagkapira pong commercial. Sa inyo ka, boss. Thank you. Bye-bye. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 11. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglansar kang Bureau of Customs ang mahiwasan na random drug testing sa gabos na opisina, pantalan asin subport sa bilog na nasyon bilang kasimbagan sa pangapuda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa mas halangkaw na integridad sa serbisyo publiko. Sigan kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nakamawatan kang programa na pakusugon ang disiplina, salud asin tiwala kang publiko sa ahensya. Sa irarong kang nasabing lakdang, isiguruhon kang BOC na magiging drug-free workplace ang bilog na institusyon bilang parte kang mas mahiwas na kampanya kang gobyerno kontra sa illegal na droga. Para digdi patunay ang pagpapautaw ng programa na bukod sa natagapagbantay ni mga produkto ang customs, kundi tagapagdepensa man kang integridad asin disiplina sa laog kang gobyerno. Yan ang barata hali sa Newsbase. Sa iba pa, bisitahon ang samuyang Facebook page ang DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin.
Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang 72 days before Christmas, mga mises. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigo. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigo. Bagong taon sa inyo. Yan, maligayang Pasko po. Namamasko po. Alright, sige po tabi. Spirit of Christmas, sabi nga niyan, yung tayong Pilipino ang may pinakamahaba na celebration niyan. Magpuon kang pagpatak ang pitsaon o basta bare months na. Naririnig na natin mga tuwang sumisilip na si Jose Marichan. At saka marinig natin mga Christmas carols, no? Para po duman sa yan, sa mga kababayan ta, radio station, sa TV, kasabi na po sa mga harong-harong, ha? Tapos may dito na nagkapaililaw-ilaw na. Okay? So mga kababayan ta, na gusto po nindo na magbakal ki mga unique at saka handcrafted mga tugang na mga dekorasyon pang Pasko. Ha? O pasyal kayo dyan sa Ayala Malls. Yan din naka-display so mga gibo kan sa tuya po ng mga persons deprived of liberties. Yan dyan sa mga personalized kang BJMP, Bureau of Jail Management and Penology, sila sa tagabantay dyan, ka mga produce kan sila pong mga inmates, para ibenta at saka yung proceeds na ma-earn, hali po dyan sa ng mga products na ipinibenta ngunyan for sale, is itataw po yan ng 100% duman sa PDL. Takani na makapag-ipon man siya, makapag-budar sa pamilya, masiyaon siya nakakulong, pagkatapos makapag-practice kan sa inda pong mga craft, tangani na pag sinda po nakalibre na sa indang mga asunto, pagbalik sa komunidad, may panghanap buhay lamang. Arip sinda kang preparar mga tugang ka mga personalized kang BGMP. Okay? Kaya kudus, mga tugang sa tuya po ng mga BGMP personnel, warden, saka yung mga personahes na dahil kasawa-sawa, mga tugang na naghahanap ng linkages para makakuha ng mga maturo dyan po sa mga kababayan nato na yaon po dyan mga tugang sa mga jail facilities
Tanganing matawan po ning skills and ma-boost ang moral mga tugang na maski niya ang sinda dyan, may pag-asa pa. Yeah? Okay? Di sarado ang pinto ng lipunan. Alright, bakal na lang po kamo dyan. O kung daiman, pwedeng mag-order sa inda at pasyal ka sa mga jail facility. Marami pong mga products pang binibenta dyan. Okay? Alright, so duman sa mga kababayan may ipinaluwas po na memorandum ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kan Albay na pinapanginotan mga tugang Kampidi RRMC Chairman na si Governor Noel Rosal address sa gabos na mga lokal na gobyerno, local government units mga tugang sa Albay na magkondukta nin scenario-based drill on either earthquake, tsunami, landslide, or structural failure and fire evacuation. Ang dami ito Ito ang sabi po dito sa memorandum, you are hereby directed to conduct a scenario-based drill on either earthquake, tsunami, landslide, or structural failure and fire evacuation immediately. This drill aims to enhance the preparedness and response capabilities of LGUs and their community. Yan. The drill dapat na po na mag-stimulate ng real-life scenarios kasabay ang earthquake response and evacuation, tsunami warning and evacuation, landslide response and evacuation, fire response and evacuation. Habang LGUs, pinag-require mga tugang kang PDRRMC na magkondukta ng drill within 7 days. After receipt of this memorandum, petsa 14 ng Oktubre, within 7 days, dapat makagibo mga tugang ning exercise. O ini po na preparedness capabilities mga tugang sa laog ng 7 aldaw. Tapos magsumitir ng report kan detalye mga tugang kang drills, outcome, kasabay na sa mga lessons learned, and areas for improvement. Tapos mag-implementa ng corrective actions base po mga tugang sa drills findings. Yan. Your prompt compliance with this directive is appreciated. For guidance and coordination, please contact APSIMO. Ayan, may telephone number pong tinao. Yan, 0949-969-5248736. Okay. Dahil po ni Governor Rosal. Okay, so yan po tabi, para duman sa preparasyon tayan, ang mga tugang sa man ang mga emergencies, dapat involved talagang community para aram ta kung saan kita maduman. Di ba? So, marami ito Earthquake, kasabay yung earthquake and response evacuation. Halimbawa na may nangyaring earthquake, this is not only yung parang duck cover and hold, kundi iguana ning ning scenario na kung may mga mga injured, mga tugang i-evacuate, may evacuate, may mga execution po na nagigibuhon, may kinaraman diyan. Sana sabayin nyo pati gabi, yung gabi, gabi yung nangyari. Hindi araw. Diyan sa earthquake. Tanganing maiba naman. Pagkatapos sa tsunami warning and evacuation. Digdi sa tao sa Legazpi, aram na kung saan madaruman aram na kung saan madaralagan. Pasiring dyan sa mga areas, identified na yan kung saan sinda maagi. Tanganing day magsarabatan. Iganing mga ruta kung saan maaragi, kung saan sila mag-converge, di ba? Nganing pero may bagay pag may tsunami, go to the higher grounds. And then, mga tugang, landslide response and evacuation, yon. So mga areas, halimbawa barangay na
mga may mga bulod. Gano'ng conduct ng landslide. Alam mo, mag-landslide ka dyan sa sentro. Tapos, fire response. Ito, kailangan din ito. Sabi nga ni, every day is a fire prevention day. Every minute, every second is a fire prevention hour. Di ba? Kaya dapat nahandaan ta po yan. Okay? So, magayon ini, dapat tangani, sige-sige. Tanganing practice makes perfect, di ba? Tanganing pag-abot kang oras, may rimalaso, aram ta na kung anong dapat natong giribuhon. Okay? Very good. Very timely po ini. Na ipinalos na memorandum na ini. Tangani po na ma-practice, ma-ensayo kita ta. Sa iling kang iba, lalo sa earthquake, igwabagan ng mga pinagigibo ng mga kunyan, mga exercise, yung National Simultaneous Earthquake Drills, di ba? Quarterly ito, di ba? Quarterly. The whole year round, quarterly may pigigibo po yan. May mga senaryo na piga, at may mga area nga na kung saan dapat nagibuhon. Okay? Pero ini, kunyan ini, dakul-dakul na papraktisyon ta. Sa earthquake, pwedeng magkakaiguan kalayo. Di ba? Earthquake, pwedeng magkakaiguan ng tsunami. Di ba? Kung paano yan gigibuan ng paagi, mga tungang ka mga disaster officials ta, paplanuhan po yan, and then kung paano yung execution. Yan, alright? So, maganda. Maganda po kita, mga tugang sa ano man na emergency. Tanganing sa oras man rin ba, umabot man ngayon yan, di kita mataraka. Yan, okay? Maganda po yan ang mga bagay na yan. Di sa tinatakot, kundi kinakailangan po talaga na akuunta na may mga pangyayari pong di kayang pugulan yan. Only God can tell. Kaya, ano yan? Yan ang mga linog is part of natural occurrence po yan. Sa totoo lang, everyday may linog na nare-registro din yung nating nararamdaman. Pero ngunyan may mga big ones na. Ngunyan nga, iguana naman. Iguana naman na 5.8 sa Bogo, yung gununon mo. Sige sanaan, Borbalyuan kan, Bogo, Cebu. Tapos yung yung Davao Oriental, yung Manay. Sige sanaan Borbalyuhan, ngunyan kan, yugyug kan duwa. Jesus Maria Joseph. Ano? Okay. Mantas tanto, sabi ni, sabi ni Gerald Aranya, walang hanggang po pala. God bless all over the world, kaya po, daw po nakapunto naman sa signal po, baka epekto kan linog po. Putol-putol ang signal. Putol-putol ang signal, pero hindi, ako nga, medyo may talaga, ako nga, yung doon sa boarding house, paputol-putol ang kunyan, paputol-putol ang signal talaga. Biglang minataririk na sana. Dito man kaya pati kay itong so, medyo may kamahalan. Dito pa ito kaya na may kamahalan. May kumairakan lamang kitang matawang kita kay itong so may star baga. Ganoon naman. Good morning, partner Mar, watching from Bangkiruan. Sabi po ni Sir King Rinaldo, the weatherman. Ayan. Sa mga kababayan po natin, pasiguro untaan yan. Saka ngunyan po nga naman na bubuhay na naman niya po ng mga linog-linog. Piparumdum talaga na dapat ngunyan striktong i-enforcear mga tugaan, mga pigpapagibong mga building. Iyan po na building code. Sabi nga may mga pag-move, mga tugang sa Senado, asin sa Kamara na baguhon ay mindaran, pakusugumpa. So provisionis mga tugang kan building code of the Philippines, di ba? Tayo po yan, maski sa mga experts, manungod dyan na sa mga panahon ngunyan, mga tugang, dapat pasiguroon taday kita magtipid. Lalong-lalo sa mga infrastructure projects para po maiwasan yung damages. Di ba? Kung dahil mo man talaga na maiwasan yan, ang aim tayo niyan is daing casualty and daing damage na dakol. Kung may damage man, mabawasan, ma-minimize mga tugang so posibleng mawara o so posibleng magkabarari kung ano pa man, maiwasan dahil aram ta kung anong dapat ang gibuhon. Yan, alright? Ayan po tabi.
duman sa mga kababayan ta, pirmi sa nakitang magsunod sa mga pinag-aabiso kan mga disaster officials, kan gobyerno, tangani po na magiyahan kita. And ang sabi nga ni, yung National Disaster Risk Reduction Management Council, magpapadagos mga tugang na papakusugon an information and education campaign manungod sa linog partikular. Yan ang sabi ni Sir Rafi Alejandro, yung dati bagang OCD Chief Digdi, di ba? Kang mga panahon, yaon na po siya undersecretary na siya mga tugang, kana Office of Civil Defense, and yung man po yan, mga tugang ko niyan. Sa iyang naipahayag sa press conference kasudma, na papakusugon po ninda, iyan po na IEC campaign, kan NDRRMC sa linog, and then yung challenge sa indangon yan is paano yan makakaabot hanggang duman sa grassroots, para hanggang sa barangay, ang target. Di ba? Hanggang sa barangay. So talagang kaipuhan ang paghiruman kan sa tuya po ng mga Disaster Risk Reduction Management Office na siyan po sa mga pinagigiribo ninda baga. Di ba? Na ano yan, ihanda ang mga kababayan ta sa ano man na klase mga ito na eventualities. Di ba? Magayon, mga tugang, ang mga ano yan, mga bagay na yan na maaraman ta, magpartisipar kita. Pag nagpartisipar, pag nagkaiguaning simulation, dapat seryosoon ta, bakong urlok-ulok kita. Dapat so parang real na nangyayari. Di ba? Parang yung mga exercise namin nung sa safety, mga tugang na kung paanong mag-akudir duman sa nasabugan. Mga senaryong mga ganyan. Seryosohon. And then, i-involve ang komunidad. Tanganing pag-abot kang oras, mga tugang, sumaukudan man kang komunidad, ang po sa, i-apply man nila sa mga harong, di at least, dakul kitang may, may mga, nakaaram kayang kung paano, di, mas mababawasan man ang mga tugang sukon yan. Mabawasan man ang sa mga, pigpapagibo, kaya sa babana-bana na posible mga damages. Sige ba? Alright, sige. At naman po sa mga kababayan natin, mga tugang, yan po sa tuya na dugang pang mga impormasyones para sa mga kabarangay na nagtabay po sa mga oras po na ini. Good morning, dyan po sa Bariu, Barangay Bariu. Kay Kapitan Yel. Dakulang bagay mga tugang, ang mga nangyayari na mga pagmarayman ang leader kang barangay, may mga marayman na mga proyektong nagigibo bang talaga di. May at least iguana ka mo dyan na lakawan na konkreto connecting Purok 6 to 7 yung gano'n naman. Di day nang madugian, saka pwedeng dumadagan sa motorsiklo. Ayos man baga di. Okay, nakul, no? And then, yung mga barangay natin, talagang padagos po ang sa tuya po ng mga bagay-bagay na, Papa Mar, kumusta na ngayon sa Kurudalan? Kung naman na kasubago, nakabunadangog na si Kapitan kang Tumpa. Diba? Tapos igwa naman po na pinadala ng surat mga tugang kay Mayor Baldo, si Gobernador. May surat na pinadala sa Bureau of Lands. Tapos may surat na pinadala sa DNR para malinawan kung ano man ang ganda ito. Although na-establish na baga na that is private property, mga close to 13 hectares. Diba? Kaya lang ang question naman nasa laog kang kang permanent danger zone na 6 kilometers. Di may mga kunyan, may question dapat daining daining mga human activity dyan, lalo na kung may nagkaraturog duman. Iyo po yan, maray pati sa kudal, ibang style ba kung alublak sa ordinary waga, may poste na may groove, parang may suksukan. Tapos naka-prepab is pub, islab, Nasisalpak duman, mga tugang tapos sisimintuan.
magayon ang pagkagibo mo, kusog talaga. Alright, so, aramon talaga kung anong mga legalities po kayo. Yung legalities ang pigsusuksog ko niyan. Okay. Tapos may tinampo pa na ginibo duman, saro pa ito sa lininawon garo sa din. At siyempre, ang ano man na construction, whether yan po sa diri mo o pribado, you have to comply mga tugang with the regulations ng mga otoridad. Lalong-lalo na kung yaong ka dyan sa mga areas na siring ka yan, mga tugang, na ano yan, may magkaigwaning pasiguro sa safety. Di ba? Tayo na po yan ang dalagan po sa nasa Pilipinas kita. Di pwede na porque sa diri mo may autonomiya ka ng gibo ng mga bagay-bagay na dapat mong gibuhon. Di man po yan pwede. Di ba? Dapat sumunod kita. Okay? Alright. Mga tugang, diretso kita sa mga dagdag po niya itong mga impormasyones pa. Duman sa mga kababayan ta. O yan, nagpapamarahal mga tugang barakalon sa agrikultura. Ang tinapangon yan, Jing, 400 ng kilo. Bako ba ito darakula, Bako pa darakula. 400 ang kilo kang tinapa. Di ba? Pagkatapos, sa mga gulayon, yan, medyo nagralangkawa na. Karo 120 na ngunyan ng talong. Kaya jackpot na naman si, ano yan, jackpot na naman sa amigo kong ano yan, farmer dyan po sa Daraga. Jackpot na naman. At garo nagguti na. Mga maswerte mga para tanom ta. Tanom sana kitang tanom. Para di kita magutom mga tugang. Alright. Di duman sa mga kababayan nato. Luwas na kan ano yan, Philippine Statistics Authority, ito po na mga kunyan, mga resulta kan mga populasyon sa kada munisipyo, syudad, asin barangay. Pangyari, digdi pa lang sa Legazpi, ang talagang pinakamatawo na jingon yan, Barangay Taysan? Yun ang pinakamatawo as of 2024 census of population. 10 most populous barangays in Albay. Yun naman na. Ito ang number 1, Barangay 56, Taysan, Legazpi. Ang populasyon nila dyan is 20,017. Ang panduwa, Anislag, Daraga. Uy, nakul naman na tao sa Anislag. Nakul naman na tao sa Anislag. 13,215 ang populasyon ninda. Ang pantulo, Barangay 42, Rawis, Legazpi City. 10,330. Dasok-dasok na talaga ang mga harong-harong dyan sa Rawis. Good morning kay Kapitan. And then, ang pang-apat is Barangay 66, Bangkir 1. Bangkir Hill. Sir King. 18,000 na pala kamo dyan. Close to 9,000, no? 8,918. Ayan. 8,918 na mga tugang ang sa indong kunyan dyan. Populasyon. Tapos, pang-5, Bongga, Bakakay, Albay. 8,317. Pan-Anumso, San Lorenzo, City of Tabaco. Tapos pang-7 so Tabaco City man, San Vicente. Pang-7 so Daraga, Albay. Pang-9 ang Barangay 37 Bitano City, Legazpi City. Tapos pang-10 so Maoraro sa Ginubatan. Ayan po tabi yan kunyan. Ang ipinaluwas mga tugang kan Philippine Statistics Authority. Ganyan yan, mga tugang na pigya papaluwas. And then, so mga grabe ang populasyon, mga tugang na mga banwa. Tapos, so, dit sana ang populasyon na banwa. And 5 most populous, yung pinakadakol, mga tugang na mga habitantes,
Siyempre, siyudad ng Legazpi. As of 2024 pala, ang population ng sa Legazpi is 210,616. Dakul na. Dakul na. And then, ang Tabaco City, 140,779. As of, as of 2024 po ini, na Census of Population kang PSA. And then, ang Daraga, 138,000. Ang City of Ligao, 119,779. Yung Pulang, 89,344. Ba, yan po Arin nga ang pinakadiit, Papa Mar. Aon ang mga pinakadiit. List Populous. Ang pinakang diit, number 1 ang Hubilyar. Hubilyar, 17,538 sana ang population dyan. Kaya may chance pa sa mga bagong aragom-agom. Magpadakol. Manito, ay dakol na manito Ang manito, dito sana ang populasyon na 26,425. Ang Rapo-Rapo may 36,271. O yan, Santo Domingo doon nakula naman. 37,586. Mantang ang Malilipot, 41,066. O yan po yung pinaka... Ini sa sumada, sinda sa mga diit. Pero 40 na Malilipot. Ang sa mga Darakula talaga, 200 nga ni ang Legazpi, 200,000, di ba? O, yan po tabi, para duman sa mga kababayan niya to. So, ang total population, mga tugang kang probinsya ni Albay, as of July 2024 is 1,379,398. Sabi, 1.2% kan populasyon kang Pilipinas. Iyon po yan ang report mga tugang kan PSA. Alright, mga kabayan, oras na ito 11:30 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Arena Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Tayo ay matanda na, sana di tayo Alright, mga tugang, balik mo si Papa Mar sa programa. Unang pong aldaw na ini mga tugang ning Martes. ang pangarap. Mga kapako seniors. Ayan po tabi, galaw-galaw ha, galaw-galaw. Para di kalawangin yung mga kasukasuan natin. Exercise maski 10 minutos na, makumanso magabat. Maski nakatukaw pwede. Pagkatapos, syempre, huwag masyadong mag-worry. Don't worry, be happy. Para hadit kan mga di dapat pag-haditan. Pagkatapos, syempre, kumain tayo ng masarap. Masustansya pala. Kumain ng masustansya. Dahil magkay po na mahal, kundi pwede po na i-produce tagani yan. Mag-engage kita mga tugang sa farming for senior citizens. Kaya na, malibang-libang kita. Nakakahali po yan ning stress, ning kapagalan yan po na pagtatanong. Alright. Mga tugang, ayun nga ipapamarso bagyo. Dahil pa man po bagyo, low pressure area. Yan ang sabi nga within 24 hours, dahil pa man po nin tsansa na mabilog na bagyo, na maging tropical depression, tao to pa, harayo pa, as of 8 o'clock kasubago, ngayon po ini duman sa 1,780 kilometers east of northeastern Mindanao. 8.4 degree north, 142.5 degree east. Okay? So, yan po tabi. Expected na baka ngaya Huwebes or Biyernes, lumaog sa par. And pag luminaog sa par, mga tugang, hapo dun siya na Ramil. Bakong Ramir, Ramil. And as of now, habang pigubantayan ninda yan, mga tugang kapag asa, maski nasa luwas pa kang Pilipinas, may medium chance, kumbaga katamtaman sanaan chance na mabilog mga tugang na tropical depression sa laog puning 24 oras. Tapos, higwang saro naman na low pressure area na nasa irip, ini nasa laog kan par, pero unlikely
Day pong chance na mabilog bilang tropical depression within the next 24 hours. Una ini duman sa itaas na party man. Ha? Sa itaas na party man. Surunudan sa naman. Di ba? Kaya, ang nagkaparang sa to easterlies, kaya magkunyang po kita mag-ingat sana kita. Pero may pinuno sa antabay, tsaka magdarampandong. Tangani pong day kita magkagawa ng problema. Papa Mar, kumusta na ang hearing? Ay, day man po pigpapailing ito. Bawal baga, hindi pig live stream. Di ba? Bawal eh. Tanganing daday magamit mga tugang sa politika. Day magamit sa trial by publicity. Di ba? Pero, kasubago, mga tugang, nag-abot duman na si irip ko, nag-abot duman mga tugang si ame na pangandaman. Ta inimbitiran ini. Inimbitiran si Department of Budget and Management ame na sa mga pangandaman para ipaliwanag da kung paano pag-release ang pondo. Lalo na so itong mga unprogrammed. Di pasabutan tayan mga tugang. Marulas yan yung mga barita taod-taod. Pagkatapos, si Congressman, dating House Speaker, Romualdez, nag-abot man. Nag-abot. Ang sabi mga tugang, ni Romualdez, makikipagtabangan siya sa commission, sa Independent Commission for Infrastructure na nag-imbestigar kan abnormal na flood control projects. Matabang na siya to speed up the resolution of the fact finding and investigation para po sa ICI. Yun po yan. And si Romualdez inimbitaran dahilan sa alleged corruption kang proyekto kan Department of Public Works and Highways, mga tugang. Okay? So yan, sabi niya, I will be here to help determine the truth and to give all the facts and information. Sabi ka nito, maglaglaga na ba? Ewan natin. Hindi natin alam. Ang saro pa, ang sabi kan ICI, na si Executive Director Attorney Brian Osaka, na kung day mag-appear sa hearing mga tugang si former Congressman Saldico na pinadala ng supina para nidasin na sa Korte, Regional Trial Court, para ipakontempt ang dating congressman. Pag yan nga nag-issue ng contempt order ang korte, mapalos yan ng warrant of arrest. So yan po yung nagluluwas ng mga information from ICI. Ngayon tipid ang sinda po ng mga kunyan, tipid ang sinda mga pigapaluwas. Tabawal nga ni mag-cover ang media. Duman po sa laog. Sindaan mag-restoryahan duman. Alright? Okay, sige po tabi. Duman sa mga kababayan ta, nag-eleksyon pa lang sa Oliko, pero so iba garo nagkayguning failure of election, tagaro na yung nag-file na kandidato, garo ni gusto na nag-file duman sa First District, duman sa may samo, Santo Domingo baka kay malalipot, si Sir Naroy na kumita girarian ng gana, taday man iba kalaban. Yan po tabi. Dati ni naging presidente na kang board, di ba? Kang panahon. Ayan. Ngunyan, nagkandidato giraray siya, and di man po ning kalaban, di siya so pigproklamar mga tugang na gana kan election committee. Congratulations po tabi si Roy. Yan. Sana maituloy na yung may sulong mo giraray yung po na competitive selection process. Makalog kita dyan. Tangani na makahanap ning source na barato ang ang aleko para barato ang masiman lumangkaw ang presyuhan mantinidong iyan ang maging presyo base sa kasunduan.
Sana pala makalaog na ang makalaog na sa bidding kung sakali man may sulong yon, makalaog sa bidding na ining aboy tisbuda o ning Bachmann, I mean yung EDC, no? Tayong digdi na sa stoy ahali. Di ba? Diba, lang magbarato pang maray. Okay? O yan po tabi, mga dagdag na itong mga impormasyon sa mga istorya. Alright. Sa iba natong development, kanakaagi po ang mga tugang na yan. Kanakaagi na Sabado, naging bisita ta duman sa tuyang programa na Boses kan Kapalibutan. Inaram ta kay Sir Edwin Aribangcos, ang menro kang daraga. So, nangyaring pagtiripon na ipinaapod kang Provincial Environment and Natural Resources Office. Penro Local. Yan, yung Enro kang probinsya kan Albay. Tiniripon ang gabos na mga menros, tanganing pag-ururunan mga tuga, ang mga bagay-bagay, manungod sa solid waste management. And sa natokar is, ini pong pigpaplano na kang probinsya na maog mga tugang duman sa waste to energy. Ha? Na parang two birds in one stone na approach, na resolveran mo na sa basura, may enerhiya ka pa. Di ba? Kaya lang siyempre, aadalan kimaray. Sabi naman sa istoryahan ni baga ni Sir Edwin, na primero, i-determinar kung anong klaseng mga basura. Ano ang volume kang basura. And then, kaya daw iyan, mga tugang na makasustinir duman sa pangaipukan makina na ma-convert sa itong mga basura into waste energy, into energy, di ba? From waste to energy. Ali sa basura, magigipong enerhiya siya, magamit sa kuryente ta. Di ba? Ano nga, kaya daw yung sustiniran. Yan po ang pag-aadalan. Habang dahil pa yan nangyayari, may saro pa na pigkukonsiderar. Ang pandua, iyon to na magbugtak mga tugang ning sanitary landfill ang probinsya. Yan. Sinda na ang mamanihar kang sanitary landfill, and then sa mga munisipyo yun madara duman mga tugang kansa ng mga basura sa probinsya. Dahil tapaaram kung may bayad man o dahil. Di ba? Tapos ubnaw baga, ang ang satuya po ng mga basura kan mga munisipyo, pigdadara sa sanitary landfill mga tugang dyan po sa Daraga. Halos kadaklang ka mga LGUs ta, except for Tabaco, Legazpi, and Ligao ngunyan, di ba? The rest, including nearby towns and provinces, digdipigdadara. Digdipigdadara. Nagkaigwanganin yung problema din dyan, mga tugang sa, sa sanitary landfill sa Mayon sa Daraga, bako lang mga kunyan ang pigdadara dyan, kan mga munisipyo. Bako lang mga residual, o yung mga panapon, kundi isinarabay na mga tugang. So, mga nabubulok. Di ba? Dahil na-implementar sa kunyan. So, tamang pagsegregar. Didara na. Dahil nangyayari, pag didara dyan, baga paglaog mo dyan, may way bridge dyan. Pigpipisar yan. Diyan ka kikwintahan kung pirang babayadan mo. Kaya nagugupi sa mga local government units, milyones ang pigbabayadan kada taon. Di ba igungani na, oops, bawal pumasok ang truck mo, hindi ka pa nakabayad. Balik. Di ba? Okay, so may mga na-experience ka muna, dahil iruan sa basura ninyo sa komunidad ninyo, tayo po yan. So kung yan, yung pinaplano, under the 9003 Mananggad, pwedeng ang probinsya gumibo ng siringgaan na lakdang. Sabi ko siya nang gigibuhon. Ang sabi, may 28 hectares da ang probinsya na sandiri. Diyan po sa may party kan Ligaw. 28 hectares Para gibuhon da po yan na parang common sanitary landfill. Yeah. Mga for under studies pa yan. Pero ang pipa-identify ngo na sa inda, anong klaseng mga basura ang mga yaon sa kada komunidad, kada banwa. Di ba? Tapos siyempre yung volume ka yan. Tangani po na ma-address po yan. Talagang dakulang problema. Dahil man po maning kakayanan ang gabos na lokal na gobyerno na magkaigwa mga tunang sanitary landfill. Mapagal yan, mahal yan. Recently baga yung Ligaw,
they spent 27 million mga tugang for that facility. Di ba? Kay puwan mo ning daga. Kay puwan mo ning magmamanihar kaan na taratao. Kay puwan mo ning heavy equipment. Di ba? May patubig pa dyan ng mga kaipuhan. So, dako lang gastos dyan. So, kung lokal na gobyerno ngayon, ay mga kaya. Dahil naman bago niya pwedeng open dam site. Kaya, yun na po yan. Talagang nagkakadiripisilan mga tugang sa pagmaner ng basura. So, iba, itarapok sa salog. Jesus Maria Jose. So, iba, itarapok sa mga ampas doon. Pero, dahil sa pag-restricto, bawal na magtapok na sa open dam site, bawal na magtapos ang usain-sain, so napipilitan silang mag-implementar ng segregation. Yan nga lang, di daraduman mga tugang sa Iwa Beso. Diyan po sila nagbabayad. So, kung magtarabangan ka ang kabus, tabangan ng lokal na gobyerno nindo, yung mga basura ninyo, kamo na mag-segregate at source. Yan man talaga ang pinaka-essence kan 9003. Diyan pa sana sa harong ta, isegregar ta na. Di ba? Mayroong pera sa basura. Di ba? Yung mga hinahanap ng mga parakalakal, ba, yung pinapabakal nila, nabubuhay sila dyan. Nakabakal bagas, panira, asin iba pa. Minsan nakabakal lang cellphone. Di ba? Di jangkong dyan ngayon, tangani na itao mo sa lokal na gobyerno talaga is, yung kunyan, yung panapon lang, di magyaan niyan, mga plastic na mga mga karton sa kung ano pang papel, magaan. Di pagpisar duman sa di sa nang bayadan, kaya alam mo yan, isinarabay sa mga mga nabubulok. Di doon nga nangyari. May dagok sa LGU, talang kaus bibayadan, tapos duman mga tugang sa pigtapukan na marong. Natural, mga tugang, matago moan. Siyempre, pero ngunyan, yung tinutuko na po yung kandaraga, nagkagawa ng dialogo, and then yun na po yan, medyo tultulan. Sabi, dahil na daapig papalaog mga tugang, so mga basura na dahil segregado, kung itong nabubulok, na didara dyan, pipabalik. So mga residuals na pig ako da. Okay? Pero in the case of daraga, ang sabi mga tugang ni Sir Edwin, kami nga bako lang yan. Kung mangyari nga ito na nga na yan, kung mangyari nga ito nga na sanitary landfill sa daraga, I mean para sa Albay, ang sa mga talagang dadaraon sa mga residuals na nga. So sa muya nga na mga nabubulok, pinagkuproseso mo dyan sa tubtubon. Ay ko sinda dyan ng facility, panagibo siya ng fertilizer. Sana araw kang kamusta local government, adi. Yeah. So mga nabubulok, iproseso gawing pataba. Tagani na magamit ka mga paratanom ta. Yan baga sarong challenge. Mahal ang barakalon. Sige marahal kang agricultural products. Sa mahal ngayon abono. Mahal ang input. Diba? Di, sana magamit yan na maibigay. Okay? It's good for tobacco and then Santo Domingo, ining Legazpi. So Legazpi, inot po nagkaganing sanitary landfill baga. Sa tabang kan Spanish government, di ba? Sila nakainot dyan, nakabugtak, and then may processing din yan kang pag-ibo ning fertilizer, nakulaon, na tinawang kan ukada, di ba? Nakakapag-proseso na sila ng fertilizer. Sumanghali sa palengke na mga nabubulok, gigiling nila dyan, tapos kikag duman sa facility na ito, kunya sila, may proseso. Bago man na salakan kan iba pang mga ingrediente ng aning maging organic fertilizer. And then pig panaon nila, so iba pig pabakal. Di ba? At least igwa. Pero yung ibang local government, yun talaga may itong talang problema doon. Kaya naglalaon talaga sa iba na kung mangyari yan, mga tugang na duwang approach na gustong ipautob mga tugang kang provincial government, kasarabay siyempre sa katabang yan, kooperasyon kan mga lokal na gobyerno, magkaigoning primero waste to energy facility. Kung madeterminar na kayang padalaganon nin basurang isusupply ta, so itong makina tabaga kung
O may makina man nga, hindi man kayang sustainer. Paano kita kaan? May problema tayo dyan. Di ba? Dapat maging sustainable yan. Pagkatapos, kung naiman, ito po phase 2, di ba? Yung planong pandua is magbugtang ng sanitary landfill sa probinsya. And sinda na sumaako kayan pong mga munisipyo, diba? Makabawas-bawas lamang. O baka libre o iwan natin kung paano mga contribution or sharing kayan. Pero what is good is may pinigay po pong mga lakdang. Ang storya pong mga lokal na gobyerno from the provincial government hanggang sa mga munisipyo, tangani na mga daing kaya na makapagmantinar mga tugang makagibo sa diring sanitary landfill at isigwang dadarahan mga tugang na medyo bako masyadong kamahal. Garo sa ngunyan, 5 pesos or 6 pesos garo ang per kilo sa pigdadara dyan sa private facility mga tugang sa daraga. O diba? Kaya pag nagkurintahan may mga nabayad ng as much as 9 million, may 10 million, diba? Imagine, pwede na magamit yan mga tugang sa mga programa, sa mga naghaharaga din tabang sa kada munisipyo, mga tugang, napapaduman sana sa basura. Kaya tabang po ng mga local government units natin. Wag nating lahat ng basura ibigay sa kanila. Primero, kamproducer ng basura yan, di man sila kaibanan. Ngunyan na gusto lang itapok, kaibanan na sinda. Sinda na nasa parang ning problema, di ba? Ito magtarabag-tabang kita. Kung may solar man sa nakita, ikaw man sa kitang lugar na pwede tang kaluton. O doon ta itapok sa nabubulok tang basura. Di ba? And kung kaya tang i-resiklo ta so mga plastic kasi iba pa mga tugang na pwede pang mapakinabangan. O ipabakal ta, di ba? Taday pa mga kita digdi sa Pilipinas kaya ito pong facility arog duman sa Queensland sa Australia na so mga plastic bottles, mga pinag-ubusan mo kang soft drinks, kang ini pong mga mineral water, siniba pang plastic, di daranin da duman sa rong pasilidad, da garo ATM, hiso ngal duman ka boss. Pakaso ngal duman ka boss, kikwinta na, titawang ka ng resibo. Mapili ka ngunyan kung kuwaon mo sa kwarta o idunar mo sa charity. Parang ayos magani. Malinig ang dalagan. Sana mangyari man po yan ang mga plano yan. Tangani po na maresolbiran na yan. Yan baga sabi nila, ang sarong ngayon lokal na gobyerno dahil kayang resolbiran ang basura. Dahil ngayon dapat mag-register. Yung ginawa nangyari. Na-disquido lagod. Di ba? Yan po tabi. Tarabang-tabang sa nampay. Tangani pong ariglado. Uy, ay nangyari. May kunyang pala na. May pigibo ang lokal na gobyerno kan daraga na pag-inspeksyon na. May kunyan man agad baga. May siya. May may direktiba si Mayor Vic. Primero mag-exercise at saka pero gilaling na so building dyan. Kung okay pa. Tangani po na maging maging sigurado kita mga tugang pag-abot kang oras. Ayan, mga kabayan, Papa Mar, pabati ba ng happy birthday kay Sir Romy Tan? Ayos happy birthday sabi si Romy. Maraming pagbati sa imo digdi Okay? And then, ano ba ito? Papa Mar, di ba nasabi mo mayroong recruitment ang pulis? Ay, mag-require na ka mo dyan sa pulis. Mag-require mo. Ina-announce na yan kasod. Mga 6,500 ang slot sa bilog ng Pilipinas ito. Adi, mag-ano na lang po tabi. Mag-inquire na lang sa sa mga police stations kung ano ang mga kaipuan ninyong gawin. Para dyan. Tangani po na. Pero siyempre dapat aram nyo sa kwalifikasyon kaan. Okay? Ayan. Kawawa man so imahe ni kunyan may tumon sa likod. Manito sa likod sa nasulo adi. Day na ubos. Dawang po sa kasiguran na sulo so imahe ni Mama Mary. Alright. Ano pa to? Ay. Ako niya na pala. Malapit tayo magpaalam mga tugo, mag-wind up para po ngayon po na
aldaw na ini, para po naman sa mga kababayan natin. No seeing na, no hearing. Parang ako. Papaduman ako, partner. No seeing, no hearing. Sige, ang luya kan mata ko. An sa wala akong mata. Maluyaw na an kunyan, an liwanag. Hindi sa totoo, medyo mariray pa kaya pa ngayon. Pero ning sa wala, talagang parumrum ng parumrum. Tapos kan pina-examine ko sa talinga ko, nag-undergo ako kuning hearing test. Pinalago ako duman sa sarong cubicle na daing ibang sound. May mga pinadangog sa kuya, may kinagsakong ipay dyan sa talinga. Pero dakula na headset. Mandua, so dito sana sa gilid. Ano na ako, boss? Ano ako ang resulta? Bagsak na ngayon kunyan. I-recommend binigay ka ning kunyan. I-recommend binigay ka ki hearing aid. Yung gano'n. Maging high-tech sa si Papa Mar, di hearing aid na. Alis na to lang talaga. Siguro sa kaluyan ng sa trabaho ta, na yan. Tsaka sa pagurang naman garo talaga. Minaluyan naman talaga mga funksyonaryos kang lawas ta. Di ba? Kaya yan. No seeing, no hearing. Ano yung may pitatamaan ka, partner? Tabi, mga tugang, ako'y schedule muna. I think, sapat na po ito. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa Indupuga, boss. Sa para mga bilog na tropa, ang Mega Force Patrol, ang ito yung mga pagriba sa technical side. Asin sabi sa mga paradangog niya to. Salamat naman sa lupagang tabay. Hindi po si Mardila ng iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Masunod na po yan.